Yer yoq, aş yoq, suv yoq, yatmağa yer yoq. Bir men üç üç ablam, anam, qartanam, anamnıñ anası. Bir barakta endi qoydılar endi on qorantamı, beş qorantamı, aqılımda yoq benim. Anam tüşe bolnitsağa. Balalar qalay, biz dört tane evde. Soñ endi ne yapsın, balalar da hastalandı evde. Ana kelip aytalar, balalar da hasta dep. O balalar qatnap-qatnap yolda, olar da hastalanay, suqlanay. Anam qaytıp evge barsa, eki ablam hasta yatıy. Qartanam uje geçindi. Bir aftanıñ içinde soñ eki dene de ablam bir-bir artına öle, baraklarnıñ içinde. Onda yaşları bar, biri doquz yaşında, biri on bir yaşında, eki dene ablam. On künde ablam da körlandı. Ağlay, ağlay, ne yapacağını bilmey. Ne yapayım, ne yapayım, balam? Anam er vaqıt zaval Qırımğa qayta, mına 70, 72 senesi verbovka oldı. Ana o vaqıtta da Qırımğa qatmaq içün çoq qatnadıq. Samarqandta qatnadıq, aktivistler olıp. Er vaqıt qatnadıq. Anam da işte çapqalap menim qocamı nemseler attı, bizi verbovkaya tüşürdi. Qırımğa kelgenimizde o da bir verbovka oldı. Kelip bıraqtılar bir tarlanıñ kenarında, bir ulitsa boş evler, qapı, pencere, bir şey yoq. Bir Moskviç maşinam bar edi, traktornen çekip ketirdiler anda, bıraqtılar. Qaysını evine alsañ al. İşte bir köyde yaşardıq. Babalarımız, analarımız episi bir köyde ediler, bir-birlerini tanış, tanış ediler. İşte bir köyde yaşardıq. Üskütler evel-evelden Üskütke evlenirdi da, başqa köyde. A bugün de yahşımız, yaşayışımız, Allağa şükür.